E lokual ku a hasi e biahe aki mas spesial, mas úniko, tabata e echo ku den e mesun siman tabata tin IPKO, anto ku tabata nifiká ku tabata tin delegashonnan di Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten tambe presente na Hulanda. Anto e kos ku tabata hopi great pa nos tabata na diferente okashon nos por a sinta ku miembronan di delegashonnan di Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten anto interkambiá di idea. I un dje kosnan ku a sobresalí eigenlijk ta e noshon ku nos di bèrdat mester bai traha mas huntu. Den e kaso di Boneiru, traha mas huntu ku Aruba i Kòrsou, i di mes den e kaso di Isla Riba pa nan traha mas huntu ku Sint Maarten. Dus pa bini bèk e tabata foral riba e área ei tabata algu hopi positivo pa nos i ku a reforsá e pensamentu ku nos tin pa buska mas aserkamentu ku e dos islanan aki. Aunke Hulanda no tin un gobièrnu formalmente, Gabinete Rutte dos ku tur hende ta espera di dje, te ku ketu bai negosiashonnan ta pegá. E esfera tòg ku di Tweede Kamer, Eerste Kamer, miembronan nobo òf esnan tambe ku ta keda komo miembro di Tweede Kamer, Eerste Kamer, ta sinti tòg di parti di nan ku ta bai duna no solamente Bonaire y otro islanan tambe oido pa cumpli cu nan deseonan? Sí, mi ta kere e vibe, si mi yam'é asina, cu bo ta sinti si ta cu tur partido, hasta esnan cu probablemente lo no drenta gobernacion, tur si tin e sintimento pa cu e islanan cu especialmente riba e area di pobresa mester wordo haci hopi mas. Dus esey si ta algo cu bo por a sinti. Nan ta bisa bo tambe, anto di sierto miembronan di frakshonnan tambe bo ta haña sierto konseho, tep kon pa atendé òf trese sierto puntonan dilanti pa pa nan por peke òp djaya bandanan. Dus mi ta kere si ku tin tin un positivismo pa loke ta trata e sintimentu pa kon pa atendé ku e islanan di nos. Korekto, tin puntonan komo diputado mi ta kere konhuntamente ku kolega Abraham i tambe kolega Elburg a kombersá e parti di LVV su karteranan, pero komo tres diputado tòg dado momento boso ta tin oportunidat di sinta ku miembronan di Tweede Kamer huntu, Eerste Kamer, pa papia un ke otro e problematika loke Boneiru tin mester di dje. Karakter di urgensia? Sí, sí, esei sigur sigur a sosodé. Nos tres komo miembro di BC nos tabata tin afspraaknan tambe manera bo ta bisa ku miembronan di Eerste i Tweede Kamer i kaminda ku nos a eigenlijk reforsá lokual ku miembronan di Raad a trese dilanti den nan diskurso i nan kombersashonnan durante e meeting di IPKO einanan. Anto, ya, bo ta mira e interes, espesialmente di esnan ku ta nobo den e e Komishon Fiho di Relashon di Reino, ku nan ta hopi interesá. Anto, basta di nan tin hopi informashon kaba, anto ku ku ta pone tòg ku bo ta haña un tiki mas speransa ku en ieder geval tin hendenan interesá òf hendenan ku sa di e doshé di di nos islanan pasobra den pasado tambe bo ta tin hende ku ta miembro ku no sa nada nada dje islanan pero ta nan tin ku handle e doshé di Caribisch Nederland. E distansia 9000 pico kilometer ta pone awor ki si ku ta bai mustra mas interes di Hulanda pa Boneiru? Bon, e distansia semper ta keda hunga un ròl pero awendia ku medionan sosial e distansia ta relativo. Dus nos tin ku hasi uso di esaki, lokual ku nos gobièrnu a bin ta hasi kaba un tempu ta informá aktivamente informá e miembronan di e Komishon di Relashon di Reino i mi ta kere esei ta algu nos tin ku sigui kuné. Nos a haña tambe komo feedback ku nan ta apresiá esaki i esaki ta duna nan tambe e chèns pa nan hasi nan trabou manera nan mester hasi, esta di representá nos tambe dignamente den e kamernan.